Hola a todos, mi nombre es Lina Marcela Barrios Montiel y junto con mi compañero Jaime Daniel Rodríguez González conformamos el equipo responsable de esta investigación. Hoy los invitamos a acompañarnos en un recorrido que comienza en la plaza de mercado de Girardot y nos lleva a descubrir cómo el abandono de animales impacta la salud pública de nuestra comunidad. Bienvenidos, en los próximos minutos desglosaremos la problemática, nuestros objetivos y la metodología, para luego compartir los resultados, la discusión y por supuesto las conclusiones y recomendaciones que proponemos. A continuación, la descripción del problema. El abandono de mascotas en la plaza de mercado genera excrementos, malos olores y vectores que amenazan la salud colectiva. Según nuestros registros, el 78% de los encuestados ve animales callejeros a diario y el 86% ha notado afectaciones sanitarias. La pregunta central que planteamos fue: ¿cómo afecta la presencia de animales abandonados en el sector de la plaza de mercado del barrio Centro Girardot la salud pública? Nuestro objetivo general es describir la problemática de salud pública causada por los animales abandonados en la plaza de mercado del municipio de Girardot. En los objetivos específicos, primero, identificar las consecuencias sanitarias. Segundo, analizar el rol de comunidad y autoridades. Y tercero, proponer estrategias de control y atención. En nuestro diseño metodológico optamos por un enfoque cuantitativo descriptivo. Aplicamos encuestas estructuradas, 4 preguntas de opción múltiple, 2 preguntas cerradas y 1 pregunta abierta, para capturar tanto números como percepciones. En la población objetivo son los comerciantes, los transeúntes y los visitantes habituales de la plaza, aproximadamente 200 personas. Y hicimos una muestra de 50 participantes, todos mayores de 18 años. Como variables y marco teórico escogimos las siguientes. Variable 1, consecuencias sanitarias. Variable 2, rol de la comunidad y las autoridades. Estas se desglosan en subpreguntas para medir riesgo percibido, acciones de control y cultura ciudadana. Nuestro análisis se sustentó en 5 teorías. La primera, ecológica de la salud pública de McLeroy, para ver niveles de influencia. La segunda, control social de Hirschi, lazos comunitarios y normas. La tercera, aprendizaje social de Bandura, conducta imitativa. La cuarta, promoción de la salud de Pender, educación como motor de cambio. Y la quinta, sistemas abiertos de Bombertalanfay, la ciudad como sistema interconectado. Nuestro proyecto de investigación arroja los siguientes resultados. Hallazgos clave. El 92% percibe riesgo para la salud. El 94% culpa a la falta de cultura ciudadana. Solo el 18% ha actuado para mitigar el problema. Y el 100% apoyaría campañas educativas y de esterilización. Estos datos que la compañera Lina nos dice reflejan lo que Bandura llamaría potencial de cambio. La comunidad reconoce el riesgo y está dispuesta a involucrarse si existen modelos positivos y apoyo institucional. Compañeros, ¿cómo señala la teoría ecológica? El riesgo sanitario emerge de la interacción entre entorno físico, entorno social y político. Claro que sí, Lina. La falta de cultura ciudadana, evidenciada por Hirschi, debilita los lazos que previenen el abandono. Sin embargo, la disposición al cambio confirma el poder de campañas educativas, lo dice Pender, y de intervenciones sistémicas, como lo menciona Bertalanffy. Nuestra primera conclusión es el abandono animal en la plaza de mercado es una amenaza tangible para la salud pública local. Bueno, para una conclusión 2, el problema no se soluciona solo con normas, sino que también fortaleciendo la cultura ciudadana y la corresponsabilidad entre comunidad e instituciones. Primera recomendación, realizar campañas permanentes de educación sobre tenencia responsable. Y la segunda, jornadas de esterilización y vacunación gratuitas. Primera recomendación, realizar campañas permanentes. Continuando con nuestras recomendaciones, entonces están las alianzas público-privadas para adopciones responsables, también sanciones efectivas al abandono y mecanismos de denuncias ágiles.
y un seguimiento anual con nuevos estudios para medir este impacto. Esta investigación demuestra que la salud pública y el bienestar animal van de la mano. Cambiar esta realidad está en nuestras manos. Bueno amigos, gracias por acompañarnos. Si quieren conocer más o unirse a las campañas, nos contactan y juntos podemos lograr una plaza de mercado más limpia, segura y solidaria. Hasta pronto.